Apvo yo neema hangu dju, mana ntsu yenshi na wanyawe, tau lagani na wawo, ha salama na amani, yo totsi nyama. Yo ndi nimida ya handa nimiyao, nimtekeleziyao Mwenyezi Mungu. Mpvendze nimwambiyeni ma, ibarnamaji wasiraka nayo en 2015, ripvendze ritsie ndziani, be, lilasafu shadid, Mwenyezi Mungu kapvendza. Mana kula trongo ifanyishiha yo Mwenyezi Mungu nde apvendza ifanyishihe. Makati napofanya i passation technique, pvo zuzi na mwananyangu Zaruki, tsimwambia amba wasi karisuhuremetea mali, mana karaparo voler mali. Be suhuremetea banque ya projet, ende mafikira ikamba ne rimenya mamitsanu pvani hau ya twalia yonjo. Nisifikiri mba yo neema ndripvo. Tsimtole na dua Mwenyezi Mungu atsodjaanlia imali isho ibuyo tsendziani zitrongo zizo. Trongo ya handa namwambia yo, tsimwambia mba wasi makati raja pvani. Neka kamanda lanyu wa Mzamdu msone la mairie halo yaka kabla karaja na halo leo mwaja mwaipara. Rirengeleza pvandzi za mwashiteko. Ibiro ya mera yo takako kindia. Leo alhamdulillahi wasi ripara ufahari, rina mwa biro mba mera atsojua recevoir. Mba zamana mwatsoko wontsi. Mashallah. Na pvapvo ntsipvendza nimwambieni mba, ha ustaarabu Mwenyezi Mungu atutamaniao. Djapvo kana karakana mali be rishindi, da golini halo mlo na ulo, wala tsisirongoa makatiti, be na wana fonction wani walio pvani. Kapvwasi ambassadeur wa zintsi zilio harumwa intsi ya pvani pvakaja pvani. Ambassadeur wa Farantsa arivisite pvani. Ambassadeur wa Marekani. Aja mwono Rais Azali Assoumani siku ya handa a présenter zi lettres de créance zahe. Amwambia président manishuka Ndzuani na moni mera Mzamdu. Muono pvo zuzi amba rimwakili tomo ho itaula harumwa lidagoni. Zo jitihadi nyengi za rakosifanya ha utsaha rive lidago sura ndjema ka Mwenyezi Mungu apvendze. Apvo tsa rengeleza ibiro ya mera, rengeleza salle de conférence, muyono. Alhamdulillahi, wantru wapara wasaidia umuji. Harumwa maha mitsanu, kula mtru akotsaha afanye réunion, au apvendza afanye monano, karaparo mlipvisa na riali, isaliyo ikamba ya wa Mtsamdu. Zo wasi nde rakoshinda risa. Miongoni mwa trongo rashinda rasifanya ha ustaarabu, amba kaza kutsashia mali, neka kamadala, encore une fois, ika ya korongola amba kula papier la ola mairie yo kana faute alfu. Rija ha ustaarabu Mwenyezi Mungu atutamaniao, rikorije pia texte za dalagoni. Alhamdulillahi, neka pvwa faute ikao, yo kamba faute ya état civil ya numéro, au ya dzina langisha shina. Be kapvuka tsena, zi faute za shizungu zile kamba ni, izako papa. Rengeleza zi fichier zo, ha ustaarabu Mwenyezi Mungu kamba ni, i arba. Nisipvendza ndrongo mba harumwa état civil uyo, uyo, uyo. Ikamba bandza kati toujours pvwa stambu, be nisipvendza nimwambieni, na iyo mtsojua mwidise, amba pvwaja mission de gov ya gouvernement français. Ije ifanya mtwalaa, au ije ifanya utunduzi, harumwa zi commune za Ethiopia, basi nisimwambieni mba mairie ya Mtsamdu nde yalawa ya handa. Hazo pia marisirongola mba toujours atwambu, be rasi nga nde rapara mba, hairi mpapvira dzina wanyawe. Et d'ailleurs, ntrongo yitsongeza amba pvamera mnyawe Mwali, agence hamba jo informe, rija, état civil yatru, SG département yahe, na matesa kana état civil, waja wa forme commune ndzima ya Mwali. Nisipvendza ndrongo mba zo ikamba nde rashinda rafanya, amba kaza kutsashia mali, rija rono, baadhi ya za association, marwa na muji watru wa JPC. Les Jeunes du Patrimoine des Comores, amba hasibabu ya wao, ripara nyi harifanya démarche, hata ripara financement na wazungu, rija rénover citadelle yatru, marde halo mwa yona leo. Miongoni mwa neema ika Mwenyezi Mungu arisaidia, aripva kibala rishinde risitia ndziani, rija rifanya hazi pvamoja na i CPC, nde collectif maintenant ye Patrimoine des Comores, rija ripara tsena financement yangina ya wazungu, rirengeleza i ujumbe ya Mtsamdu, alhamdulillah. Pvapvo harumwa zi document muhimu, na mbazo mwananyangu Monsieur Zaruki, rifanya projet mbili za urénover i Dagolini. Rika ripvendze mba rili moderniser, wantru waone vraiment une mairie, mana nisijua ba ini bâtiment idate unyangu hali. Rifanya projet ya handa na ma ingénieur wa Lontsiju, wakati lombeli na mwananyatru Nourdine Abdou Petit. Projet ya kotsa shia à peu près 30 millions. Sécurité, ya vavo ya tari, donc, upara spesa wetsindzia. Rifanya projet ya pvili. Projet ya pvili ni ritsashia ndo wananyatru wa Shimtsamdu walio Farantsa. Ni warifanyie projet iyo, iyo ika projet ndribwa swafi, isitashia dans les 300 000 euros. Iyo ika irenge ma démolition totale ya ndago, ivo djo lifanyilwe tsena na ze équipements zazo na ze modernisation zo pia. Iyo mwananyatru Bushran, yaliyo Aisha Pote. Dossier zo mazazo za tayari, wami tsika tsende tsiwono wananya wa Shitiriku, wakarikubali amba kodjo financer yo, be msha hidjiri wana twamu wa siasa, waja wazia. Mahadisi na biya yo, mwananyangu Zaruki atsodjuwa arekeze, na wasi ritsosaidia kama izunga benzi. Inshallah. Rifanya projet ya informatisation ya état civil yatru. Mana, ala kulli hali, état civil ketso la harumwa problème na kaka informatiziwa. I projet ini, tsamremete Zaruki, ame, mana karisina yo imprimé, mana mwenyo akosi kama paka vole 100 000 euros daito. Be kawasi karapara zipesa, be projet yo yefanyilwa, mwana Shimtsamdu pvontsi aliyo atsodjuwa tweta extrait. I projet imontewa na mwananyatru Kamal Abdul Majid, a Farantsa, Zaruki toujours en contact na waye, na kaya intéressé a mwitsindzia. Ah, Alwashe, plutôt. Samahani. Rifanya projet yangina ya moderniser ya accueil. Mana accueil yatru madzamu siyo na kesi ndjema. Ini rifanya na mwananya Abadara. Abadara akotsashia dans les 2 millions, a réinstaller les vitres, meza, za dunga pia kesi moderne na zizo. I projet yo rifanya ya tayari, encore une fois, izimali lizatsonga karishina rikemze. Miongoni mwa projet mba risifanya, pvanu weni, pvanu mwambioni, zini ntsanu mwambioni mba, wasi karakara kentsi tu mba rilala. Yari mwa mitsanu, mwa mitsanu, rumia ngayi akili, rihentsi ya maesha ye commune yatru ya Meso. I projet ni mwayo nata yajangia ndziani, ya route yafanyishiha Misri ushuka Meki. Wasi tsi ra pe financement, be wasi tsi rafanye projet. I projet rifanya pvapvo, be wasi karifanya ya kone tenge na fukushu. Karapara rafanya projet, wanyo wakatwaona, washatia ndziani, wananya watru, wananyatru na wamama tru na batru wa Misri, wangia ndziani, wantru wa Mwezi Mungu wapva taufiki, wapara pesa. Wasi rishitowa, ni mwa tabaruku rakoshinda, na katsadala, au tsavirwa, rikatowa na 2 tonnes wa sima. Risha ritsaha na wantru wa udzo Misri wapvo pia, rwambia mba zireseti pia zaka lazima wazilipve na mairie, na zirengwa zitulwe seti parili. Haya, i projet yangina rifanya ya urenga lipare la Alliance, uheya Shiwe, ishuke collège ya Mutia, kabla ndo rongo. I projet yo rifanya ya tayari, yo tsimremetete na mwananyangu Zaruki, tsidala mbabale tsaksaje, be huwena mbio, Mwezi Mungu aritambie, ripare pesa zizo. Na pvapvo ntsirenge fursa hata pvini nimwambieni, amba tsonana, na pvo simbo shile marahaba wa raisi we daula, Mheshimiwa Azali Assoumani. Tsaparo ntsaha mantsanu mone kanikubalia. Na zimara zontsi pia namona, tsaparo na namwambia trongia. Amba pvale ntsaha, wami nilivwa, utsate. Na hena nakuna tsimparlia toujours le quotidien ya Mtsamdu. Basi tsimparlia i projet ya route secondaire za Mtsamdu. Tsimwambia mama be halo zafanyisha Moroni, ratsovendza zifanyisha na djangu ha Mtsamdu. I principe d'accord, ambayo, ndo ufanya i suivi, apvasa pvanu, mwananyangu Zaruki. Haya, rina projet yangina ya ufanya centre commercial moderne. Yo kari prévu mba djo rifanye Dodin. I projet yo ipara kamwe financement dans les 30 millions. À la dernière minute, zija, wewa mi nadja narongoa tu mba volo masi djandawe, tsisa ne tianziani, mana ikana na procédure lazima wafanyile, wantru wandraone wantru wa Dodin, mahadisi nazo na zizo. Wantru wanamba isime tu, kwari kima walo, éventuellement, tati sina ta trongo marle zizo. Muhimu ndi trongo tu ifanyile. Tatelo wa mtsili nefanye kesi na trongo, i projet yo tsimremete Zaruki, yo ifanyilwa pia trongo za isisa, na i financement ya tayari, musimona mwananyangu ingénieur Razim Shabadin, agency. Haya, harumwa zi déchets, nisipvendza nirongoe trongo muhimu. Mana yo ika miongoni mwa zi champs de bataille rakanazo amba rende mbio, ritowe zi problèmes za zi déchets. Na kaka mwadala wa Mtsamdu watukufu, harumwa maha mili, takriban, yangu 2015, 2016, topara 2017. rika rihentsi mécanisme ya ura ma ces ordures. Exactement, mardile wa mamangu na wananyangu ntoma waifanya leo afami. Basi, na apvo, nsishivo safumana wao, lazima leo wasona utungu na zimwaye stashiwo harumwa ntrongo mardile. Na wasi wakati wo, karakana tsana msanda utsoka wontsi. Rakorenga dona recette rando nao, wana recette propre, rahifanya. Ntrongo ikamba ya coûter pratiquement dans les 1 million harumwa mwezi. Rifanya ramassage yo pendant 2 ans, rika objectif yatru, wamna kwambia ntru madu wasurulia wanadamu waelewe mamatsayo kanda ya futa bahari. Ntrongo yo, yo rijanziani. Be wakati ndi wowo, makati ya jafa, face problème za ivandra konda relatsa, rija rifanya projet, rifanya projet ntsha za déchets. Zo pia tsimremetea zo mwananya Zaruki. Na apvo ntsimwambiani na mke na ufahari waswa Mtsamdu. I projet nisirongoa pvani mbele za madhwamana wa idaula, notamment mwananyangu wa shimtsamdu, ministre Ahmed Djaffar pvani. I projet ya présentewa Farantsa, harumwa i conférence des partenaires ya Matsaha, yo ndi projet wasi Mtsamdu raifanya. Donc, wo fahari mlipvo, effectivement, sirikali wabusuza, wangeza, be wadji inspiré na i projet raifanya, na apvo ntsimvoshele marahaba mwananyangu directrice wa environnement Ndzuani, wo nde rakentsi pvapvo pendant 3 jours, raifanya, raimaliza, raivelea. Iyo nde yanda rengwa ya présentewa à Paris, rapara zi financement zile zarongola, amba zishastole za Matsaha. Haya, haya, nisipvendza ndrongo mba, makati watru wakotsa wa nettoyer mdji hadi, wananyatru, wamamatru, wafamu, na rwa shukurie wafanya jitihadi nyingi. Na pvapvo, nisipvendza ndrongo mba, na wao tsawa pvanu na katsa matsambo watru warongoe. Hawaparo dja biro hangu afam, mba wasinitsa shena ntrongo itsoko yontsi ya ufanya, tana wazivilia. Yontsi watsifanya na kwashiya ntrongo. Ndrongo amba, i projet ya unetwa mdji hadi, na zi dépôts zini zilio, dja fanya ma petit projet tsena na direction de l'environnement, i ministère yatru de l'environnement, wakubali en conseil des ministres, ministre Ahmed Tswana pvani, amba wasitowe financement ya kotsa shia dans les 70 millions, wasitowa ntrongo zo zifanyilwe. Ha bahati mbi zipesa kaza décaissé wa taraba. Rifanya projet na wananya wa association ya unettoyer cimetière zatru pia. Karadala amba ya mava, pvo pvanu wasirilalao na wadzadze watru, ne lazima riarengele. I projet yo ifanyilwa ya pvanu. Rifanya projet yangina ya marquage na installation de panneaux ya mavari ya Mtsamdu. Yo tsena rifanya. Haya, harumwa projet nisifikiri mana ka pvanu dala sijua, bezo de nisme izo, amba risifanya, rakwendra mbio, amba risichendziani, ha bahati mbi, nisinya Mungu mwananyangu Zaruki, Mwenyezi Mungu apve taufiki. Amin. Ushinde usichendziani, pamoja na zaho, sitoja kama izo ndo. Amin. Nisipvendza ndrongo mba, tsitie signature yangu na directeur de cabinet wa gouverneur pvani asijue dossier. Ripara principe ya financement ya fonds arabe, nisifikiri mba les Émirats Arabes Unis, ya plus de 1 milliard ya shikomori, amba idjo undre bazari ya Mutsamudu. Iyo rifanya. Makati nadja naono nadzisiwa, amba i bazari ndi havi, rina ardhi, terrain. Watru pia wahimi, wananyatru wangina, wakotsa wanyese mba karisi na ardhi Mutsamudu, trongo rina. Tsitsiswa mba ndi havi trongo mba i deni yona, risenda rako elelo pvale, ronde pvasa avec quatre étages na parking sous-sol. Basi projet yetu lantsiani, ma ingénieur wa gouvernorat wavelewa rifanya te projet yisa, rikubaliana amba ridémolisse pia pvale, rihentsi quatre étages avec un parking sous-sol, na entrée ya ungia o commune wa Moheya, ujo lawe ujo. I projet iyo ya pvapvo na zipesa za pvapvo. E aman, kama respecter mesures de barrière wanyu. Haya, ri tsende mbio, ri convaincu direction nationale ya pêche. Muono zi travaux zifanyishiwa harumwa poissonnerie ya Mdjiani. Wasitili ra tozi mbesa la mairie, be wasitili ra mbio zi projet ya pvapvana i poissonnerie tsile, pvapvara pvasani isifanyilwa, na monsieur le maire waye yalona droit arongowe na mfanya lini, na mfanya lini. Mari hano mnarongowa pvapvara pvasani. Pvwahidjiri ntrongo muhimu ya lazima nirongowe, ndi nettoyage ya marché ya Hapala. Muyono mashi ya mpanga amba irenge sura yangina. Siku za hiso zini, wakati wale waja na sipambu mabwa tsane twai. Djako kana karisina mwayi, déjà tsirutwa fikira, swambia nyamba wasina ribaki. C'est-à-dire karisi kwa karisina trongo. Wandru tsi vandidze, c'est pas un problème. Moi, j'assume. Tsirongoa amba zi recettes za bazar zontsi pia. Na zirengwa zitsulwa harumwa i hazi iyo. Donc pendant 2 mois, SGR vani, zi recettes izo pia, ndezafanya, wala tsirongoa amba ndo uzo tu, ndezasaidia wandru wafanye bazar ile ita ilio leo halile. Ridja fanya ntrongo ndo yoyo ha bomo. Makati zi caniveaux za ha bomo kula mara zidjaya, kula mara zidjaya. Wandru wadja tsasifanye, renge tsena zi recettes za dode ngule pia. Bado leo kamba wasi ripare, rwavaze comité ya ha bomo, ama wandru wafanye zi caniveaux zile, ile mwono jitihadi za para vani. Ayi, aya, wala trongo titi rafanya, wala tsi gatiti, mana leo wana mdji wa sipara wavumwa, mosona i rond-point ya Shitsangani Bwetelage. Wasi, encore une fois, trongo zini wasi ra autorisé, rafanya na étude technique. Mari rond-point ile, wana mdji makati wadja nona watsaifanye, wami natwa ma ingénieur, wafanye étude, natwa ne autorisation, leo wana mdji tsale, wasipara mwa vanu wavumwa. Sasa wa na ini kungwa mwevani, bavuni vani kami na kamono, mwa espace wa repos afanyisha vali astawi, ile encore une fois, wasi ratwa autorisation, rafanya na étude. Naka kamwada na mwangalie dodin vwaundrwa magasin zile, amba leo la mairie atsodjua apare mwana faida. Zi magasin zile, ile projet yatru la mairie de rakariandrisa, ritsi ya 700 000 francs comoriens, riandrisa, ivo gouvernorat ndo wadja yapviwe. Wamaliza zi hazi zontsi pia. Be leo, alhamdulillahi, la mairie atsodjua djifari mba nana nyumba. Haya, za Mroni, makati radja ratanabahi, amba zimenye hazi karma état. Ridja riwatsaha wantru mba basa, djapo kana leo wa harumwa uliva zi pesa zao. Utrongo ndo yoyo na zinyumba zile mwazona zaundrwa Mroni vale. Wafanya zi études, wafanya na zi plan, wananya, maru nuru, maru wao. Aya, ntrongo nyingine amba rende mbio kwa ustaarabu na relation, rishindi risaidia mwa shitiku commune, c'est que kabla ya zijitihadi daula yatru azifanya za macha msimezi, kana macha yakatwa mswafu. Amba zile na pia courant ya korengwa. Vraiment, kara kushinda rafanya sta. Tsidja tsiwono wanyawe, tsiwahadisi ya wandzani wangu, wadja warutamania groupe ya 9 KVA, yo ya la mairie vani, tarava. I groupe iyo, vani ntso hadisi, tsambilwa amba ina mwa problème technique, vavo, monsieur le maire, tsikasitela tsahambie vo zuzi, usitisa, umtise semble jani na SG, ari ya hamtwa rongolo, buru, buru, tiji, tsilala, ta tsilala. Mais en tout cas, un mécanicien. Yo groupe ya 9 KVA, amba yo ya i mairie, en cas de problème, atsarengwa wasirtso jua, litena mwana indépendance. Haya, ntrongo nyingine muhimu napvendza nirongowe leo mbeli za madhwamana wa idaula na isirikali ya Ndzuwani na wanyu wa Mtsamdu watukufu. E par rapport ya hukamba tsitukuzo mdji unu, hau participer harumwa zi association au zi réunion za association à l'échelle internationale. Kwa association irongola AIMF, Association Internationale des Maires Francophones. Yini kula mwaha yo réunisse mamera wao. Na mairie de Mutsamudu ya membre harumwa AIMF. Zi conditions za assemblée zo, mera lazima nalipve billet mwenyewe na yo technicien wahe. AIMF waye lipva mtru li hôtel ne shahula. Basi, nisimlavyani mairie ya Mutsamudu, wasi karisina karaparo para mwayi amba ritsushinda rimlipve yo mera yende Farantsa mfano hadisi. Wamna kona amba isirisa amba mairie ya Mutsamudu kayenda, mairie ya Dongoni lidjwenda washinde, mana na mairie ya Mutsamudu ndi bo. Vavo wami nako towa mpesa zangu, Mwezi Mungu andjaanlia, tsampia wanya wangu wanisaidia, tsilipvi billet yangu, tsilipvi na yao premier, au yao technicien, rende représenter i mairie ya Mutsamudu. D'ailleurs, ntrongo ike tsongeza, wananya, baadhwi ya wananya wakofikiri mali zine pesa za la mairie. Na vavo ntsipvendza ndrongo na trongo, mana tsisikia zirongola, djambo kana ntsijua mbezi mafikira ya mtru Monsieur Zaruki, be iyo djoka banzo. Nasikia mtoro, pvani ritsofanya audit, pvani audit. Yofanyishiha pvanu kamba pvatolwa mwaenga. Ivo ndo udjo ifanya uzijue. Eba kapvatolwa ta mwaenga tsi shombo shofanya audit ya ntsi. Ivo nwambie na tsena, amba kati zira pvisha zo za korongolwa. Amba pvale mera spasha tu, jau, jau. Wami, wami, wami. D'ailleurs, nisifikiri maidi mara handa mwe tarehi ya ntsi, yo ndzima. Tsisamini, amba pvwa dhwamana, aparo demande waye, amba djafanyilwe audit. Be sirikali ala budi ifanye audit. Ba wamtsangishia, zimanyisha Monsieur Moussa, aka directeur wa inspection. Amba ni sahi sirikali wadjafanya audit la mairie. Audit yo ifanyilwa par des inspecteurs indépendants, cinq inspecteurs pendant un mois. Basi rapport ya baba Monsieur Zarko Tsonona, i rapport ila amba la mairie da lazima nandrigize pièce pesa zangu, nafanya voyage au nom de la mairie. Ndrongo ina trongo muhimu yangina tsena. Na mwananyangu Monsieur Nasifa pvanu si ndo trongo yo. Mamera wa Ndzuwani pvanu pia. Au ka wa Komoro. Kapvasina mera akubali apvolwa receveur anomewa ne sirikali. Ila ndo wami. Mana wami tsiwambia nyomba, non, receveur wa sirikali ndo lidjitso kamwe le sirikali ya imani. Pendant 5 ans, sirikali anomia ma receveur wararu. Wala kapvasi tano moja amba tsimharaya, ne imana nakana kubali, il est paré justement, wake pvapvo, waone, wanamie tsi kwa manedi walio. Aya, trongo yangina amba ya muhimu, naona amba lazima nimwambie niyo, ndo ukamba ha ustaarabu watru Mwenyezi Mungu aripvao, Mwenyezi Mungu adjaanlia amba mamera wa Komoro, les 54 maires de Comores, wanipva uaminifu tsi wakili ya mbeli harumwa zitrongo zontsi pia. Na yo utukufu mlipva pvo mtsamudu ndo para, mana tsivotewa, au katsivotewa vice-président de l'Association nationale des maires de Comores, wakati mwananyatru ministre Kiki ano wa ministre, Assemblée irenyise inentsi ndo wami président wa Association nationale des maires de Comores. Makati naitwa président wa Association nationale des Comores, na yo ndi association moja ilio na statut mbele ze sirikali. Rende mbio, pvao ndi pvanu radja rafanya swafi zimbwana ndziro. Mana radja twambia nyawe mba karishindo fanya trongo na kakarisina mwayi. Donc rende mbio, nisimwambiani, na yo fahari mlipvo ndo nao. Alo rongo romba tsafanya. Nisimwambiani mba kapvasi ndjipvo pvo na yo. Rende mbio tayi assemblée yatru, wavote budget ya zi commune za Comores, na i budget yo ivotewa i commune zatru zini zina mpesa kamwe, ambazo zirongola amba zini za zi commune. Rina plus de 3 milliards ambazo za zi commune zilio trésor, yabaki ili wasuzi décaisser, yo mo mécanisme yabaki tu. Riprésenter loi ya statut wa umera wa shikomoro. Mana pvanu kaupara pvasa pvani, umera wa itu kasina statut. Yo rifanya rihentsi. Rende mbio, au niveau de l'association, taripara financement yangina ya zi hôtel de ville zabaki amba kazaundrwa. Zo ziparwana. Aya, trongo yangina muhimu, ambayo nisihi muhimu ya Mwenyezi Mungu pvandjandja, nadja sababu ya parokana na mwananyangu encore une fois, na sifasi jwa yo, ripara déjà yo za mkononi, 210 000 euros, zatolwa na La Réunion, na ministère français des Affaires étrangères, za udjo former mamera wa Comores, ma SG, ma préfet, na madhwamana wa zi gouvernorat. Izi mpesa zizo, wantru watso chapeauter o, bien entendu, le département de La Réunion, et en collaboration na i ministère yatru des Affaires étrangères, bien sûr, et o partenaire wa ntsi dju de wasi ANMC. Yaani, nerongoa wasi nsonga wa mamera, l'Association nationale des maires des Comores. Na yo, encore une fois, madame namwambiani, wami na kadhwamana, rafanya zitrongo zo. Donc, 210 000 euros yo madza iparwa na kamu. D'ailleurs, formation, ike lazima yandise dina wasi. Et encore une fois, wasi radja rongoa, basi msija morfelo na sirsilawa. Na mwilishe, wananyatru wajao, wapare faida zizo, wasi karakara vingia mbatsari pare wasi. Donc, mwananyangu, Monsieur Zaruki, yo yatari, mstsahu wa SG waho, mwende, mwafanye formation, yo isifanyisha La Réunion na Comores. Aya, trongo yangina amba rende mbio rifanya, rika présenter projet harumwa Banque mondiale, sirikali bien entendu, arisaidia, ripara, ila mairie yatru, pvanu kamwe nimwambiani yo, na zimairie za nyawe, rivolwa 10 ordinateurs professionnels avec unité centrale incorporée, na wifi gratuit. Donc, zo za la disposition ze commune yatru, wantru wasojua, wazirumie, na zo sijijia, amba miongoni mwa zitrongo rasifanya. Trongo muhimu napvendza nirongoe leo ya magari. Nizipvendza nishemeleze mbeli ze daula ilo pvanu. Amba ya magari yale leo, tana mremeti yalo mwananyangu Zaruki. Yale shi haki, shi administration, Shi, tsonga tu shi papier, yali katsi magari ya mamera. Yali magari ya amiri na swifu. Yali magari personnel. Parce que yale, yatolwa en conseil de ministres, PV irongowa amba frais d'installation. Frais d'installation zizo, wasi radja raona, amba badala kamba ranunue costume na djau na djau, bora rinunue magari, ile mera mola ni makele mashuka Ndzuani, asenda nda shindana na wantru harumwa piscine, watsamwa place à cacher. Donc, ya magari yale yanunua, de, wakati yanunua, wanya wengi wakotsamba riya immatriculé individuellement. Wami narongoa amba, na riya immatriculé shirikali, riya lishi vavo, ramo la warto wavaye wanya watru, na vavo ntsipvendza nwambe mwanya mzaruki mba. Waitanabahi. Waitanabahi utopara mandzwa nunu, labda maelio mararu ya baki. Yasalia pia yafu. Lela ho, alhamdulillahi, la fête. Haya, tsika tsende mbio, à travers ya relation na wandzani, hata vozi wanu wantsisha lawe, wa munya wangu wa djanira, ma mire, ntunga wilo kan demande kobe tsitsushina nove, agent mbingerende Dubai, rinua tenue za militaire. Tenue zini tsikatsi zitsaha, ani ya kweli, ama djantamani police municipale ya. Ye makati yadja mantsilawa, na Mwezi Mungu yadja djaanlia amba zi tenue makati zadja hata zangia ntsiju, sirikali ya zono zimdjivi. Vavo, directeur de cabinet, ministre de la Défense, yadja ringia roma dix na wao, ntsuambia mabasi, kapvatsi twambu, yo nia yangu ika ma djantamani, di commune ya Mtsamdu, leo wadja nanyesa amba shi militaire, de police municipale katsudjuwa zitria. Mana zo tenue camouflée, harumwa sharia katsudjuwa tria tenue camouflée. Zo paka armée. Vavo tsikana choix mbili tu, nisute au niziregeze. Déjà tsifikiri tsimono swafi président Azali. Tsimwambia, Monsieur le Président, zi tenue zangu zizo, tsisizudza, wala tsisiziregeza, nitsafanyile mwa petite cérémonie, ntamani zo i daula. Niwatamani zo i groupe de sécurité de haute personnalité, wale waira o GSHP. Trongo yo tsifanya tsiwatamani ya zi tenue zizo. Ntsitsuwa hari mba tsisaidia na zao, ntsifanya na mashi. Haya. Itrongo muhimu ivo, nitsuwa hari leo, nimwambieni yo watukufu, mana yo imani sana wantru da, minhum ta wandzani wangu, minhum ta famille. Wami tsielewa amba usalama na amani yentsi ini kayisina thamani. Marde hado kula mara raisi watru wazirongoa. Vavo wami tsakubali na enda à l'encontre ne politique ya chef de l'État. Tsi hini tsishemeleza tsaccompagner siasa ya président Azali, hahutsawa zishavangia rapsha Mtsamdu. Donc yo, ufahari mlipo wa kwatru, d'ailleurs nisifikiri amba président, leo we tshifahari na mamera wani, hasibabu ye ntrongo yo surtout. Tsi ukamba vale fanya ntrongo, eka rakubali, wadja watula msadjadja, harumwa zi commune zatru. Na yo ndo ufahari mlipo wa kwamba ne, rufanya, na vo nsomia mwenye mzaruti, amba harumwa yo wako sonya ubishi. Kwa sije mtru adja usaribia ntrongo itsoko yontsi, au adja amba tsa droit ya manifestation, tsharabisha, kawakubali, i amani na usalama harumwa ye commune ya Mtsamdu, yo utukufu na udo utajiri watru. Ntsipvendza nimwambieni ba zi élections za ike processus. Makati raveleshi une autre dimanche. Na vavo, monsieur le préfet, son famille, be wasi, harumwa ustaarabu watru karelo amba note administrative zo kasinywa dimanche. Wakati note yadja dimanche, riri conseil juridique watru, arambia amba tsaporokia note ya dimanche. Be tsiwambia amba wami, ha mara ngina, ha usalama ne amani, wami tsi mtru wa utsharabisha. Donc, sifanye passation. Na ika pvuka mashindano harumwa siasa, yo ndi hali ikao, be ta upara pvasa pvani, wami tsi mtru wa utsharabisha, na vavo ntso participer, na vavo ntsirongoa leo mbele zanyu wa Mtsamdu watukufu motsi pia. Amba na ika pvo ntrongo amba wami ntsodjuwa nifanye toujours. Na ika pvo ntrongo amba ntsodjuwa nitowe mwa fikira, mwenye mzaruki itsuva, i assurance yo, wala wami tsi mtru wa utia les bâtons dans les roues, ritsoka pvamoja, riumbe, umuzi watru, rifanye, hata umuzi unu kamzunga benze, ushanje, ushanje. Vavo, nisikiri mba, zizo ndi zitrongo muhimu. Zapatana na mali watukufu musijua. Harumwa maha mitsanu nayafanya pvani, wami nisirongwa, nakukana hirongwa kula siku, mtru akorongwa, ni mana ndrongo tu, kasi ni siku, kasi lazima ndrongo siku. Nisirongwa mbele za daula tena ya pvani yotsi pia. Sirikali kaya paro nipata 5000 francs. 5000 francs, amba renga mwa 5000 unu, usaidie mlo mwa pewu, tsaparo vola. Harumwa maha mitsanu, rendre mbio, rafikiana, amba kula mera, harumwa mwezi asikolwa 400 000 francs. Madjoint wasikolwa 200 000 francs. Risimposhelea marahaba président watru Azali, wende rambio ngaravola wana mezi mitsanu. Harumwa maha mitsanu. Risamini, ma toja rivole na yaba kika. Mana yo, zo deti. Donc, mfano mwambieni, harumwa zapatana na finance. Imeri mwandoni rikana mwana riali mwashteko. Mana, vwaka, simwambia, ASC, akarenge en charge mabalayeur pia wa Dagonvani. Akowaliva kula mwezi. Donc, yo ika bouffée d'oxygène la mairie. Mine au mitsanu tati mezi maipara halo. Yaka. Na mo tise mana chini, na wami angliciste, wami anglophone, marudi William Blunt. Tsende tsimono, tsiripingi na Shingereza, shilipo shangu. Ne anzingisa huna mtu wangu. Tati mnani sidana tongo William, tsimwambia William, usidane mahungia yaho Ndzuani. Wami na usaidiangia Ndzuani. Mana mi nafanya traduction za documents zaho pia, makati wadja mona président Mohamed Bacar, à Dar Nadja. Wami tsika interprète wa président Mohamed Bacar. Na yo tsirongoa avec fierté, wala tsisihenti. Basi, arende, anzingiza ona ntoa. Be, misoni di ndjo kwa ramba vale, kwa mwa mana vale. Na encore une fois, il dit, menya wasi shi Mtsamdu, Mtsamdu dwanu, na nda tio fitna ule, mana randa mbilo mba mkane mshema. Apvo, ha fitna ya wala mardio, rija perde msandao. Donc, rija regia harumwa tombe, ripo mardio. Haya, nisipvendza ndrongo yetu nyingine. Inter-îles. Na vavo, nisirenge fursa adabu ini, nimvoshele marahaba mwenyangu tsushamba vani ya ukasi. Monsieur Saifidine Izudine. Tsende tsimono, tsimtolea stamp zangu, Saifidine akubali, akarenge en charge huit plombiers, akowaliva waye chaque mois. Mwezi Mungu atsomliva hairi, inshallah. Makati problème zaja za Inter-îles, kapvatsi mndru kasizijua, bila shaka, wavo waka obligé, waja wazie contrat, kawashinda wa accompagner tsena. Mwezi Mungu atsujalia twabuze ke mabani zilawa au zilawa, inshallah. Donc, ujo za kapvatsi para tsena. Haya, vaka taxe vani yakorengwa harumwa karafu. Karafu ile, makomersa wenu waiva idzao, rakovola mwana taxe la mairie. Au bout d'une année, ajazia. Vaka mwana recette akorengwa harumwa usine ya cigarette, ile machine waifanya hule. Ajaziwa. Vaka wana quelques entreprises, mauri les banques, mauri, ono, entreprises, le consulat, wakoliva mwana ushuru mtiti wa maji. Sirikali aja créer société nationale ya maji, a récupérer. Vuka, ntsini tsena. Vaka taxe, wantru wavaitwa produits locaux, ngasena Ngazidja. Rakopara mwa taxe, ajaziwa tsena. Donc, vaka taxe zakoliviswa, mtru eka na nyombe, batengele Ngazidja mbuzi, zijaziwa tsena. Donc, tsani mwambieni, au bout d'une année, au 2 ans, Mwezi Mungu ajali, bati Mwezi Mungu anibaye. Wamrongoa mba, Mwezi Mungu mkina ka, antsaruwa dwa man 2015, mana kona mambi ntso shino toujours subirize zedi storm. Basi Mwezi Mungu ajalia mba, jari tupara mba karisina recette, tsoko yo ntsingi ona meli. Katili mwa état civil na mwa bazar. Zinyumba matati mwambia ni bazo pia wenye wasirenga desi sasa. Wako yo karto shinda rafanya tongo. Na wasiraka rafikiri, amba ne risipara budget ile randa redeli ya voto hule, raja rajipermettre rangedza wantru hazini, amba swasaidia, rija amba karisipara ta shintru, randresa ta lidako. Donc, zo taabu, miongoni mwa taabu. Na vavo, Mwezi Mungu atsojalia, zinafasi zibuhe, apare, a régler, zitetirilo nazo. Be usindale, mana mne nsiya na jao. Yaani, tawana indemnité wala meli, ikomba yo conseil municipal da kazi ntsi, mbazi nzomera. Neka ukiamba vamwe, conseil vamwe, biwa kuna jao mne tsaliwa na jao. Yetu kama valo mna kojilive ku solution ya. Vavo, Monsieur Zaro, kwa mwashinke boss ndani. Donc, tsisirenga wakati mwingi wanyu. Normal. C'est kama pana tukamona mpinzani. Leo na mkalera di, mana ini vani cérémonie ini ke lazima ke mambo ini organiser. Fais sharia. Indi yangu investiture. Ini tati investiture za indi yangu. Vani mshala wao, ule ni bwana harusi sasa. Wao siku za kato mshala. Mnikubali radhi, lezo rafanya, rafanya. Muhimu, kamtsoshinda mwakia mtru mwendze, amba rimteze sheri, karaparo mana na mtru, karaparo shinda na mtru, mtru wontsi aja na miri, vani pakotsa rone, akorona, msifanya trongo zezo rakosha. Mwezi Mungu atsotambiya hairi kama Mwezi Mungu apvendze, au kushile hairi zaduki, na wasira pamoja pour le bien de notre pays. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.